Oni su nam svojim sjajnim igračkim potezima godinama vraćali osmeh na lice. I oni isti čiji su nas sportski podvizi uverili da je sve najlepše ponovo moguće. Ne pamtimo njihove početke, loše dane i izgubljene utakmice, a oni ne pamte šta znači odustati. Posvećenost ih je naterala da zaborave. Posvećenost zbog koje ustajemo i kad nam nije dan, koja nas vuče iz kreveta i govori nam istraj. Posvećenost kojoj dugujemo sve velike uspehe i koja nas je ubedila da su želja za uspehom i želja za postojanjem jedno isto. Podržavali smo jedni druge i sigurnim koracima, odvažno i hrabro, stigli do olimpijskih medalja. Misli osiguranje za medalju. Misli Unika. Zvanično osiguranje Olimpijskog tima Srbije.